Pattoro toro ama Changma jat bheiun je jidu age, aja gorong te sidu gom ago. Mor somoyor sapekko lone loi icche Changma pojjon amar hinamode oitijjo sakki bohon gore, Changma pojjon ebong hi hoi Changma gan, Changma lega, Changma culture somoyor sapekko thik moto eno parongor bidai te bekkuno idu mor hinamode hi hoi se somoyanotte dukkito. Ama Changma jador oitijjo bohon gorede, ama Changma jador ridi sudom, lega, pojakkani, ridi sudomani iyani lonei amar Changmar oitijjo bohon gore. Ta ami do Changma, amattun hi nei? Amattun lega age, amattun dress age, ridi sudom age, hoda age, amattun bekkani age ama Changmattun. Amar Changmar puron hoite jiyani elo, hi elo, sigon gurogunore hinamode uli rai didi gum nejan, pojjon hoi didak, bana didak, te yor age mui hoyekkan hinamode pojjon tomare hinamode hi hoi, hoi dong, aro pojjon de mui je em. Ecche ekka guri diyan ekkan hoda tuli dhurim olode amar Changmar hinamode hi hoi, iye ekko boi piyonge, boi hinamode songgroho agede, Chakma Jatir Itibitto. Biraj Mohan Dewane ei Chakma Jatir Itibitto bo likke. Iyot likkede olode, ama Changmaunor, ortat Bangale hoide gum parani, sora, Changma hinamode logo Changma logo sahitto bhorpur udahoron sorup nimne koyekti sora prodan kora hoilo. Ortat uli rai don. Se uligun do icche hille hinamode maunottun sunayo no jai ar hingiri uli rai don. Te ekko perai udiyo jalloi. Ole noi uli rai didak hinamode lajan se ama Changmaune oi. Uli rai didak lajan. Jemon ekkana lamba oye ekko video mor hinamode sibe hinamode YouTube-ot sari no parong bidai, sibe hinamode Facebook-ot sari dong. Ui hinamode bej sikkito ole hinamode se jatto hi goronde, unyo gachara jan ama Changmaune sikkito bej oyonde bo hudukkun. Hinamode hi hoi, huron bo hinamode iya dhan tole to dile huro dabande suai murgi ta hon. Te bej sikkitottun ama nijor jador dej iya, ama nijor jador pojakkani, hodani, legani, hinamode hi hoi, hodak lajan, uridak pindak lajan. Te hinamode hi hoi, bej sikkito otte ai. Ui hoda oye debo, ekkan hinamode hi hoi, hoda agede, sikke sara bele gonotontro osol, sikke sara hono jadi hinamode develop oi no pare, orthat unnoti oi no pare. Thik se anye ai. Te orthat sigun hinamode bej sikkito oyonde ai hudukkun. Ta thik so, iyen hodak lajan. Jemon iyot hi hoi, uli rai dede. So tumi ulibot hinamode hoyekkan hoda tuli dhorong. Sang. Adol loye badol baj. Adol loye bele badolo baj. Hojjol loye guli. Lokki buro gum jai sona dolonot pori. Ibe uggo hinamode uli rai didak. Naksa gajo ribangju dolonot buni herengju, herengju dolono heredo sahak, uang doton sitti suguri thak. Ei uliun udi jalloi, ne? Ei ajkal dino maune ole no hodago lajan. Iyun olode hinamode hi hoi, ama Changma jador oitijjo sin bohon gorede ei uliuni. Te aro hi hodak ama pojjon hoi didak oi. Te jemon pojjon, ei pojjonaniyo hinamode ei boibot hoyekkan likke. Te ei boibot hinamode hoyekkan likke, te sekke hinamode muiyo sigon elung hobor pidung. Ami bana didi gottak, iye pojjon hote bana, bana didi gottak, amiyo gottong bana didi. Iyot hoggo bana agede. Honna honna hobor pai ei banani ekkana hinamode hi hoi. Iye homan guri hinamode hoyo de, honna hobor pai. Iyot hoyekkan bana hinamode mui tomare hoi dong. Haidigulottun bodu nei. Siyan hi? Ek nomborot haidigulottun bodu nei. Ma hande po dangor oi. Siyan hi? Oi, ma hande po dangor oi, siyan hi hode? Accha. Ludi tanile mon gujure. Ludi tanile mon no gujure. Siyan hi? Ta, ludi tanile mon gojore. Uri jai duri no pai. Hintu uri jai tare hinamode duri no pai. Eba hotte guri hinamode bana didi gottong. Te e banani so, bor hologot bele sudo pudi. Accha, bor hologot hinamode hi oi sudo pudi. To eba hotte banani udi jalludi noi, iyeno hoi jone hobor pan. Changma jat ijebe honna hobor pai, comment-ot janeyo. Te agami hille asa gorong pojjon do em. Ei boibottun ekkan pojjon hoi dim. Siyan nahi boibot likkede olode hinamode Jamai Maroni Pahar, Kornophuli nodir tirot bottoman obosisto Jamai Maroni Pahar. Siyan nahi sotto ghotona. Siyan rupkotha noi, boibot likkede ai. E boibot likke sotto ghotona siyan Jamai Maroni Pahar. Siyan ekkan hinamode pojjon akare amar porinoto oye ei boibot. Sei Jamai Maroni Pahar bo. Toi ejette hille sogra ayo se pojjonan hinamode sunibatte. Te jak, ja jiyot age te siyot gom thago. Ebong gom thakko, Changma jadom, jador, Changma jador ridi sudom, amar lega ridi sudom, dress-ani, hodani bajei raibar chesta gojjo. Asa gorong, hinamode hi hoi chesta guriba. Te iddurot hoi dinedi bekkune gom thakko.